Bernard Rioba Maina, oyarenge chinsa saa saba, nkaenda Prog, omorugi isiko arenge, okare gontebia naki, Rioba Nyarangi ngoitwa are, gosoka togasoka na omwana, twensi gocha kominyoka, togachia kotura omorango tokanyora oasiegete. Togachia goeta edirisa abwo bono omwana amborere are ntoroche gose omwe oyio amwagete bono onsi atonyete. Gochia komoreka etochi boronge iga, nyarangi okwete nsa. Ekero twang'ete gokura, mpaka abanto bagocha, omboro okominyoka korwa maate babachareri ngobatebia nyarangi oitirwe. Riria twaigwa ebikuro omorugi one ogoakerwa esimi ng'a inchuo gocha maate aa, nyarangi okwo okure. Ngocha koigwa okare gokura ng'a oyo onse, oyo onse gaki iga akwete omokorire, nari nkominyoka gocha, ngochi gocha nkori ngochi korigereria, nkanyora ng'a omwana oyio nkanyora ng'a omwana oyio amaene, nabo araire inse. Agacha korakara kare karaire borere, gatogore iga gakirete iga kamori gakirete kiri, akabua kabwatire koboko. Twacha koondoka bono nki eke? Omwana oyio oretire ninga ninki embe sana ase omochie, oiteire ekenyinga gete ekenyinga gete totanya goitebekani machinga gete ase omochie oyo. Gaki igo togosaba omwana oyio, eserekari emoirere hatua esaine, na abande barore oo, tairana naende ache gokora ege ebituruturu binde.